Shwch chi ponis. Ponis. Shwd i chi? Dim bloody hell. Iesu? Iesu? Neu mae Iesu hefyd. Bois bach. Bois bach fi'n gweud yn lle rhegi yn y rownd mam-gu ty-gu Gwenan. O, shwch chi ponis? Iawn? Fuck. Chi dal fi, shit! Fi di gorfod dall... dar... Fuck, sorry. Fi di gorfod darllen y cachu 'ma i gyd, ch'mo'. Fi hyd yn oed yn bod i... Oh, fuck. Fi di gorfod darllen y cachu 'ma i gyd. Sorry. Fi di gorfod... Shit. Oh, fucking magazine lot o ffwrch o flan fi. Fucking hell. Uh, fi wedi gweud rhywbeth yn wrong. Mae yna gannoedd o plant Cymru yn aros am y ganlyniadau bore yma. Gannoedd o blant Cymru yn aros am eu canlyniadau. Fucking hell. Aye, fi gutted i bod yn onest. Aye, uh, fi'n gutted i fod yn... Hwn yn siglo. Oce, yna, a da fi, o da fi. Ah, na ri. Fuck. Aye, uh, gutted i fod yn... Fuck! Oh! Mae'n wath na Uncle Terry! Lle gael drych, please? Oh. Ah. Nes i... Ges i A yn Ffrangeg. Do, genuine. Rhywbeth sydd wedi dod yn dipyn o addiction. Dipyn o addiction. Budget ydi de! Wel, watcha di. Nes di ofan fyna. Chi wedi gweld pobl o... Dechrau mental. Reit. Chi 'di... Ges i £15 voucher Cop Castell Newydd llynedd wrth dy mam. Ah, fuck! Ges i £15 voucher i Cop Castell Newydd da mam llynedd. Wel, na gachfa. Ti'n dal llyfr Sudoku na hefo chdi? Sorry. Fucking hell, be ti tisio? Fucking cocaine adl. Dylen nhw ddim wedi rhoi pay rise i fi am hwn. Fyna ham ar arian extra mynd. Gaf fi twymo fi lan? Mae balls fi'n fucking loads mwy na coc fi. A pants off! Fucking hell, be mae... Fucking hell, be... Be mae'n neud i'r mochyn na, reit. Fucking hell, be mae'n neud i'r mochyn na? Croeth turn! Penblwydd hapus yn 40, yn bedwar... O, oh, sots am treiglo? Os. Cael ei fucking fywyd nôl! Ti'n mynd mwy gas. Fel wedodd, be chi moyn gweud, Gerwyn Twllnberth? O, gofynnes i i ffrind fi am enwau ffermydd. Ffermydd iawn un nhw. Cnich Fawr, Pen Llwybr Tarw, Llygad yr Ych, Bla Blaen Bowie, Blaen Tîn Fawr, Cil Ffwrch, Bronnau Gleision, a wedodd e Genuine Farms yw rheina. Gerwyn Cnich Fawr, yn pub noswaith. Cnich Fawr. Fucking hell.